Baik, jotono ini sak 15 Februari Sodorno Baptist Women Society ni ngai sengoro kini drug awareness program seng lai pekya tai amsoyo samane na ani mumpai onjoli da borma Sodorno Baptist Women Society ni secretary ini 15 Februari Belbari develop ni maupun amsoy jengkru kami jadum holo sengkini drug awareness program seng play peleka area ni taku ni subai do azima bai makai tini programo seng ham kai seng tini oro drug control board society aro ni hoite technician doktor kubuinai psychiatric doktor kubuinai sentino am seng borokno samung mumung igi sing doktor lege promoting tomani borokno hangi demano kubuino sirina ni bagai tata lamano sairano saima ni bagai sentini society ni to hoite seng program seng khlaileka program khaikeni wasini kubang ma kebung tongkano seng buri bumarok sini dokna hamzagai sini busabuti taku buku saya apply tomani yak ni mathangi phiu tu na ni bagai sentino program khlaika ngai abu ni bagai seng am seng borok no belai ke hambai baru ngai drug sini dokano belai ke tabuk sini sikla dokano bises ke teenage ni sikla dokaro belai ke sawi nogo kami bo thuina ni dige thangi dongbai kha sini bosong rok sini dokano no snamui mathangi reti sari mar no hulinai sini seng hayo mabai borna hamjang mabai sing sam tangani nei sing tino am so khaisok ga obuti program seng buskang 30 tarigo botongo bura kam soyo seng khlainai angkai 9 tarigo tongo purisik bazar ayang lembu sara am soyo khlainai angkai 19 tarigo makai lolit bazar am soyo seng khlainai onti program angkai program logo bo seng jotono seng jini program seng organize kami no buri rok sini se buri rok ni lua jima bai khatungui seng rang kok bo kulaya khano post play kisa aji lai seng sala khaile se seng program khai to angkai abuni bagino seng oboti sino nahar mungno seng sino am soyo simia seng sini whole tribrawo seng thangi de mano joto am soyo seng khai de mano abu seng sai to lui dongo abuni bagino media ni bisinte ani kaise kogumu seng bumaro tegu basana nangnai chini dokani sikla rung seng mathangi tlang narakna ni baginai angkai seng orokunu dormoni tibuya seng obo sing joto odokani selaburi seng jotono obuti jengjal rokno obti birman rokno saya suge rokno seng kasuna ni bagai seng tebo basana ni nangi tongka tabu nangi tongka maya nas nang suka seng nogo asugi tongna jora dorika asugo tham sugi ka sini dokani obostha seng jotono saimano mo belai ke danger kono thang tongma hai ga abuni bagino seng je mansa seng sai to gui samung tangna ni seng tenoro phaiso paikya ga tinoro kubang ma to 200 jone ni abab oro borok kiri manjakha ga kai kubang ma sini guest rok bahino sini oti tingi phaine no rai phaine borok kubang mo drugs ni borok bite phai cha khai tamo bahai ke dokha bokti ke thang sogui nukung bokti ke birman phai area bokti ke birman phai aborok no tini sego serai ke sabai sugul bo sai khana gai obo seng simi khanama bai india obo je khana nai to hamari manka abo sing joto nukung no seng tamani no news no khobor no seng nani bagai sini society buri ro seng dai bo to ambai aseng no amoron sai mathak